Dihíine se thuganne bheits le los a Chromchinn jogan an le náisiúnta bailiúin airige agriíonn Cumann Ailse na hÉireann. Deir Cumann go méid 3 milliún euro a bailiú acu le freastal ar an ardú mór a líon an ollmhór a tá buint leasas a go seirbhísí. Tá éileamh chuile seirbhísí tá ein médaithe go mór. 4 fan géad an seirbhís iompair, 8 fan géad chóirleoireacht agus an seirbhís takeíocht de fón, chamála ardú sa méid daoine atá a bantúsá das na 100 daffodil agus an seirbhís banal trocht ihe. Ní átar ach 5 fan géad muoinú ón rialtas, mar sin tá lá ríthábhachtach chun airigid a bháiliú de seirbhísí riachtanach a chud ar fáil, siar an aisce go dhaoine a chuile charneal don tiad. Deir Cumann gur ardú 126 faoin géad a hanig le 5 bliana nuas ar éileamh de seirbhísí iompair chuig Cumann Ailse agus ardú 20 faoin géad ó 2023. Suas le 2,000 go léith ollmhór san iomláin atá gceist an sin, chur a bheith 3 milliún kilometr teománna atá déantaigh na bosannaí. Sampla don chuidú iompair sin atá sa bhinbhos seo dóchas a chur inad níú páidraigh an gcuidóir ar bhealach a nearú na bliana nuirí. Go héitiúil táid clúda duna ngála le go léir agus tan car agus an bos gríthe chomáile na heitiltí. Beidir an dóile hartar seo de mó na seirbhísí ar fáil níos cóngraí beidir an lite canan an éitir daoine taisteal a rithbheala go gáileh ná gáil sus go bailí clia, híle go mó an tharigid níos féir caite den narcaide ar an dóisin. HÉireann Ailse ar thart fágaithead sa 4,000 duine sa bhliain sa tír seo, deir Cumann Ailse na hÉireann go bhfuil buinte go néiriú mór ar go seirbhísí leis an ardú sa chastas marachtaile, léis agus iompair do dhaoine bhfuil a tinne sa ardú. Eile bhómannach nuacht TG Ceithir a gunda go na ngáil.